Servitècnic Catalunya es una empresa especializada en la instalación, reparación y mantenimiento de equipos de aire acondicionado de todas las marcas como Daikin, Beko, Carrier, Hitachi, Samsung, Mitsubishi, etc. Contamos con un equipo de profesionales cualificados y con amplia experiencia en el sector, que le ofrecerán un servicio rápido, eficaz y de calidad. Nuestro objetivo es garantizar la satisfacción de nuestros clientes, ofreciéndoles soluciones a sus necesidades. Si necesita un servicio técnico de aire acondicionado en Barcelona y alrededores, no duden en contactar con nosotros. Estaremos encantados de atenderle y resolver cualquier problema que tenga con su equipo de climatización.